Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Millet telekanalınıñ efirinde Haberler informatsion programması taqdim etile. Studiyada men, Fadime Seytmamut çalışam. Bugün biz böyle malümatlar aqqında tarif etemiz. Cuma caminiñ qurucılıq işleri grafik boyunca alıp barıla ve 2019-ncı senesi cami birinci musafirlerni qabul eter. Qırım bütün dünya ile beraberlikte televizion kününi qayd ete. Curçı rayonınıñ musulman cemiyeti dinimizde olğan qomşularnıñ qıymetini añlattı. İdmancı İslâm Kurtseitovnıñ hatırasına bağışlanğan kütleviy çapuv olıp keçti. Türkiyedeki Turkvision yarışında Qırımnı kim taqdim etecek aceba? Bu ve diger suallerge cevap Haberler informatsion yayınımızda taqdim etile. Rusiye Federatsiyasınıñ prezidenti Vladimir Putin devlet başları ve Asiya-Tınç okean iqtisadiy işbirlik forum akimiyetiniñ iş toplaşuvlarında iştirak etti. Dünya iqtisadiyatındaki vaziyet muzakere etildi, aşayt havfsızlığı, kiçik ve orta bizneske yardım, tasil saasında işbirlik kibi meseleler añıldı. Birinci iş toplaşuvı bañlaşmazdan evel Vladimir Putin Amerika Qoşma Ştatlarınıñ prezidenti Barak Obama ile qısqa subet keçirdi. Мы отметили, что, несмотря на то, что диалог между нами шел непросто, было сложно, можно сказать, даже работать друг с другом, но и я, и президент Обама отметили, что мы всегда с уважением относились к позиции друг друга и друг к другу. Я поблагодарил его за эти годы совместной работы и сказал, что в любое время мы будем рады видеть его в России. Bugün Aqmescit şeerinde Cuma caminiñ qurucılıq yerine Rusiye Federatsiya Devlet Dumasınıñ deputatı Ruslan Balbek iş ziyareti ile keldi. Qurucılıq işleri mında grafik boyunca yapıla, mütehassıslar çalışmaqtalar ve 2019-ncı senesi cami birinci musafirlerni qabul etecek. Bu yerden mühbirimiz Alime Kaybullayeva. Cuma caminiñ qurucılıq işleri devam etmekte. Tek bir ay evel mında fundament qoyulğan edi. Şimdi ise caminiñ birinci qatı endi quruldı. İş qaynay, mütehassıslar toqtamazdan bar küçlerinen çalışalar. Caminiñ temeli, yani fundamenti bir ay evel qoyulğan edi. Qısqa müddet devamında qurucılar birinci qatnıñ divarlarını köterdiler. Qurucılarnıñ iş künleri saba saat yedide başlana. Olar gece-kündüz üç smenada çalışalar. Mında seksenden ziyade işçi çalışmaqta. Работаем дружной многонациональной командой. У нас работают и русские, и крымские татары. Работаем в две смены. Смена у нас 12 часов. Работаем так, чтобы четко уложиться в срок. 27 числа мы забетонировали фундаментную плиту административного здания. На сегодняшний день мы сегодня заканчиваем первый этаж административного здания. И к концу недели будет готов гостевой корпус, тоже первый этаж. Уже идет производство работ по возведению второго этажа административного здания. Şimdiki vaqıtqa memuriy binanıñ birinci qatı endi tiklendi, ekinci qatnıñ quruluvı başlandı. Obyektniñ general qurucı şirketiniñ başı Enver Emiraciyev aytqanına köre, qurucılıq işler grafik boyunca alıp barıla ve 2019 senege qadar yekünlenecek. Здесь вы видите на объекте уже вышли мы на первый этаж. Всего здание будет трехэтажным, небольшое, но будет очень красивым. После того, как будет бетон здесь отлит, сверху все это будет украшаться мраморными конструкциями. По срокам изменений нет. В общем-то, в графике здесь э, такой график выстроен так, чтобы технологически можно было плавно перейти на инженерные сети, инженерию и на отделочные работы. Поэтому не видим проблем таких. В апреле 2017 года мы отдаем под отделку объект. Qırım musulmanlar müftisiniñ muavini Ayder İsmailov öz nevbetinde Cuma caminiñ qurucılığına yardım etkenlerge öz teşekkürlerini bildirdi. Çünki Cuma cami er bir Qırım musulmanı içün arzudır. Стены воздвигнуты на более чем 2 метра, поэтому та мечта крымских мусульман, она сбывается реально, и это можно проследить. Вот. Поэтому огромная благодарность, благодарность всем тем, кто участвует в строительстве. Это, конечно, непосредственно муфти Крыма Хаджи Эмирали Эфенди, который уже на протяжении более чем 10 let борется за то, чтобы вот была выделена земля и строительство было начато. Это, конечно же, правительство Крыма, вот, техзаказчик и, конечно же, подрядчик, который все успевает в сроки. Rusiye Federatsiya Devlet Dumasınıñ mebusı Ruslan Balbek qayd etti ki, böyle çıqış ziyaretler er ay ötkerilecek. Belgilengen vaqıtta bina azır olması içün becerilgen iş nezaret etilecek. Сегодняшним выездным совещанием можно констатировать, что идем в намеченные сроки. Представитель технадзора доложил о том, что качество выполняемых работ соответствует всем нормам. То есть вот наша задача, чтобы в срок вот до 2019 года вот была мечеть, был лучший храм, это мусульманский, на территории республики, который будет украшением нашего полуострова. Вот, сегодня совместно с мусульманами Крыма радуются все представители разных конфессий, потому что чем будет больше храмов на территории республики, тем будет более здоровье мораль, а соответственно выше нравственность в нашем обществе. Поэтому такие поездки на данную территорию строительства культового сооружения нашей соборной мечети будут ежемесячные, и мы будем приезжать вот в полном составе и контролировать вот и график выполнения производственных работ и качество выполняемых работ. Bina eki bölükten ibaret olacaq. Esas bina 28 metr yükseklikke qubbe, em de kolonnadalar ve şadirvan ile içki azbar. Bunen beraber camide dört minare tiklenilecek, er biriniñ yüksekligi 50 metr olacaq. Cuma cami tahminen 4000 insannı sığdıracaq. Esas binalar bu cami binası, memuriyet bölügi, musafirler bölügi ve tehnik inşaatlar. Alime Kaybulayeva, Umer Mustafayev, Millet içün. Ukrainada Qırım müftisi seçildi. Kiyevde Herson vilâyetinden ve Kiyev, Lvov ve Vinnitsa şeerlerinden 14 teşkilâtnıñ vekilleri toplaşuv keçirdiler. Anda Ukrainada Qırım musulmanlar diniy idaresiniñ teşkil etilüvi aqqında qarar qabul etildi. Bu aqta Qırım sakinleri ne tüşüneler, Nariman Tarsinova tarif etecek. Qırımtatar halqınıñ aq-uquqlarını qorçalağan ukrain tarafdarları nevbetteki saçma adım ettiler. Cumaaqşamı künü Kiyevde Qırım musulmanlarınıñ konferentsiyası dep adlanğan tedbir keçirildi. Anda Qırım müftisi olaraq Ayder Rustamov seçildi. Farz etilgenine köre, yañı teşkilât Ukrainada Qırım musulmanlarını birleştirilecek, Ayder Rustamov ise Vatannı terk etken qırımtatarlarnı taqdim etecek. Bu vaqia boyunca endi Rusiye Federatsiyasınıñ mebusı Ruslan Balbek izaat berdi. Samoprovozglaşenныy muftiy в Киеве не имеет ни приходов, ни мечетей, ни, естественно, никакой связи с духовным пространством полуострова. Поэтому это политические инсинуации, которые направлены на то, чтобы дезинформировать международную общественность и показать своего ручного карманного муфтия, самопровозглашенного, для политических целей, для спекуляций на крымско-татарском вопросе, на крымско-татарском факторе. Ruslan Balbek qayd etti ki, bu yaratılğan müftiyatınıñ teşkilâtçısı Rusiye Federatsiyasında yasaq etilgen Meclis teşkilâtınıñ vekili Mustafa Cemilev oldı. Öz nevbetinde Qırım musulmanlar diniy idaresinde endi ayttılar, qanun ile seçilgen ve yekâne Qırım müftisi bu acı Emirali Ablayev. Diaspora, kakaya бы то ни была, будь то турецкая, будь то румынская, будь то украинская, не может указывать нам здесь, мусульманам, кто у нас муфти, кто у нас нет. Поэтому здесь явно углядываются какие-то политические моменты, политические мотивы для этого, чтобы от имени мусульман делать громогласные заявления, чтобы возить этого муфти на международные какие-то площадки и арены. Kiyevde Qırım müftisi saylanuvı dep adlağan tedbir yarımadamızda qanun boyunca saylanğan acı Emirali Ablayevge em de episi musulmanlarğa qarşı nevbetteki provokatsiya adımıdır. Müftiyatta endi ayttılar, bu siyasiy küçleriniñ kirli faaliyetidir. Olar sanki cemaat adından aytalar, özleri ise qırımtatar halqınıñ diniy duyğuları ile oynaylar. Birlik, birlik, birlik dep avaz bere beremiz, davuş çıqara beremiz. Oña adımlar kerek, real adımlar, birlik etecek adımlar kerek. Menim fikirim boyunca, başlayıq birlikni dinimizden. Demek, qayerde cemaat bolıp qırımtatarlar yaşasa, olsun Kiyev, olsun Novoalekseyevsk, olsun Krasnodar, olsun Kanada, olsun Amerika, olsun Almaniya, bir müftiyatımız olsun, onda müftiyatnıñ bölükleri olsun. Mına bu birlikke bir adım. Biz bolsa, birlikten özümiz birlik dep baqırıp. Birlikten qaçamız. Qayd etmek kerek ki, Qırım müftisi Qurultayda beş yılda bir kere seçile. Qırım musulmanları müftiyat faaliyeti ve müftiniñ özüne dair müim meselelerni Qırım musulman diniy idaresiniñ Yüksek Şurası baqa ve çeze. Demek, Qırımdan uzaq yerde bulunğan bir de bir şahısnıñ müfti vazifesine tayinlenüvine Qırım musulmanlar Qurultayı boyunca qaba bozuluv sayıla. Müftiyat özü ise bu areket qırımtatar halqınıñ istegine qarşı adım dep belgilene. Ya musulmanlar özü bu aqta ne tüşüne ekenler? Vse, kak bı tak, dolžnı bıt vmeste i drujno, odnim edinim tselım, ya tak dumayu, çto tak. Çto hotyat, puskay oni ço hotyat delayut, eto ne naşe delo. Naverno, budet razdelât. Potomu çto kiyevskiy, eto krımskiy. Müftiyat on doljen bıt vne politiki. Qırım müftiyatında Ukraina tatarlarınıñ nevbetteki provokatsiyasına diqqat ayırmamağa, ana-Vatan toprağımızda öz diniy ananelerimizni riayet etmege, barışıq ve eyi qomşu munasebetlerde ömür qurmağa çağıralar. Tek ana-Vatan toprağında halqımız kim müfti olacağı aqta qarar ala bile. Bugün Qırım Cumhuriyet Nazirler Şurasında federal qanun leyhası boyunca turistler içün kurort ödeme körsetilüvi meselesi baqıldı. Bu eksperiment olacaq. Eksperimentni Qırım Cumhuriyetinde, Altay, Stavropol vilâyetlerinde ve Aqyar şeerinde amelge keçirmege niyetleneler. Toplaşuvda Qırım Cumhuriyet başı da iştirak etti. Если делать это на въезде, да, в Крым, там, ну, со всех там трех направлений, как потом это все муниципалитетом, как это все сверстать. Если бы были легализованы объекты размещения все, к примеру, 100% в Республике Крым, я вообще бы, честно, даже не задумался, мы отдали бы все на местный уровень. И вот операторы сами, даже квартиросдатчики, все, кто занимается, они просто предоставляют в данном случае варианты отчетности и сбора, и снят был бы вопрос. А если это будет собирать аэропорт Симферополь, там будет там э, паромная переправа, будет там транспортная дирекция, как дальше все это расщепить, мало того, как определить, в какой они действительно город поехали, там так или иначе, насколько справедливо это все будет, и чтобы мы не создавали дополнительную конкуренцию. Вот эти инструменты надо посчитать. Поэтому если патент был бы, допустим, уже на квартиры, ладно, и мы понимаем, что мы 90% рынка с тени вывели там, понимаем тогда ситуацию, тогда да, там, наверное, все-таки э, от объектов размещения оттуда и пляшем в данном случае. Поэтому у меня тоже инструмента нет. Но деньги, на мой взгляд, должны вами использоваться. И под каким соусом их вам передать дальше, там, какой, какой это будет инструмент, это уже ну, вопрос вот как раз работы рабочей группы этой, которая была сформирована. Bugün matbuat konferentsiya ketişatında Qırımnıñ energetik inkişafı meselesi muzakere etildi. Bundan ğayrı, energetik qamaçavnıñ bir yıllığı ve yarımadamızda qısqa müddet devamında nasıl usullar ile bu ağırlıqlar yeñilgeni aqta söz yürsetildi. Qırımnıñ energetikası, tünevin, bugün ve yarın, bu mevzu bir yıldan berli aktual oldı. Aynı bir yıl evelsi Qırımtatar Meclisiniñ vekilleri Pravıy sektor ile Herson vilâyetiniñ Çaplınka rayonında elektropodstantsiyasınıñ dört tiremesini patlattılar. Noyabrniñ 22-sinde Qırım yarımadamız, bu eki millionğa yaqın insan, yüzlerce hastahaneler, bala bağçaları ışıqsız qaldılar. Yarım yıl devamında Qırımda ve Aqyar şeerinde fevqulâde vaziyet kirsetilgen edi. Rusiye Federatsiya Devlet Dumasınıñ energetika boyunca komitetiniñ reisi Mihail Şeremet qayd etti ki, üç kün içinde malümat ve bağ sistemaları işlerini ğayrıdan başladılar. Вот низкий персональный поклон именно нашим энергетикам, именно диспетчерам, которые в тот момент, э, когда в Крыму осталось фактически 160 э, с небольшим с хвостиком 5 э, мегаватт на весь Крым, не дали развалить всю энергосистему. Потому что если в тот момент они ее не удержали в сети, то последствия могли быть, быть плачевные до сегодняшнего дня. Bundan da ğayrı, mebus qayd etti ki, bugünki künde energetik havfsızlıq içün iç bir telüke yoq. В случае пиковых каких-то потреблений, нагрузок, в случае опускания температуры до глубоких минусовых отметок, возможно применение графика отключения. Но еще раз говорю, что это в основном будут энергоемкие производства, предприятия. Учитывая прошлогодний опыт, мы э, уже утвердили, глава республики утвердил графики, вывесенные на сайтах э, э, Крымэнерго, в том числе Министерства энергетики. Qırım tap 2014 senesinde energetik qamaçavğa azır edi. Bunı Qırım Cumhuriyet boyunca Rusiye Fevqulâde vaziyet nazirliginiñ grajdanlar qoruv idaresiniñ müdiri Sergey Sadakliyev haber etti. Onıñ bildirgenine köre, blekaut mevsiminde qıta taraftan çoq yardım kösterilgen edi. Misal olaraq, Sankt-Peterburgtan mobil gospital yardımınen Qırım tibbiyet mütehassısları 58 biñ insanğa yardım kösterdiler. Bunen beraber Sergey Sadakliyev qamaçav gecesi çalışqan taqımlarnıñ becerilgen işlerini qayd etti. Ведь из-за нарушения технологического процесса на химически опасных объектах, потенциально опасных объектах могло произойти более худшая ситуация. То есть и действительно тот персонал, который, э, скажем так, дежурил в эту ночь, они все совершили подвиг, потому что они, каждый выполнил свои функции, задачи, которые предписаны ему, и защитили, скажем так, население Крыма и территорию. Bugün Qırım ealisi blekautnı nasıl hatırlay ekenler? Biz şeer sakinlerinden bunı sorap bildik. Ну, света не было, как у всех, трудности. Мы, наверное, просто больше сплотились, объединились, лучше пообщались, книжки детям почитали. Как и все, терпели, включали свечки, но надеялись, что придет все к лучшему. Я жила в Ялте, там вообще свет давали 2 часа в сутки на тот момент, поэтому как бы отопление плохое было, но в принципе очень много людей вышло на улицу в тот момент, было очень много э, людей э, в заведениях, они отдыхали, гуляли, веселились. Трудностей мы не, не очень почувствовали, потому что совсем думали о другом. Думали о том, что мы вошли в состав России, нас это поддерживало, нам это нравилось и нравится сейчас. И э, поэтому э, год прошел незаметно, мы живы, здоровы, работаем, э, предприятия работают, троллейбусы ездят, все это радует. Поэтому нам как-то это дало, я думаю, закалку. Energetik qamaçav qıyınlıqlarına baqmadan Qırım sakinleri birleşip, meselelerni birlikte çezmege ögrendiler. Safiye Şukurova, Akim Bekirov, Millet içün. Qırımnıñ milletlerara munasebetleri ve sürgün etilgen grajdanlarnıñ işleri boyunca Devlet komitetiniñ reisi Zaur Smirnov nemse eyyeti ile körüşti. Körüşüvde eki taraflama munasebetler ve 2017 sene Almaniya ile keçirilecek Qırımda nemse medeniyet künleri muzakere etildi. Для нас очень важно через эту площадку, через эти инструменты налаживать э, отношения, особенно сегодня в контексте э, санкционного э, периода в отношении Крыма. Давайте вместе проведем в предстоящем году, в 17-м, Дни немецкой культуры в Крыму. Поэтому готовы услышать ваши предложения. Noyabrniñ 21-i Umumdünya televizion künüdir. Bu künü birinci Umumdünya televizion forumı keçirilgen edi. Bu adise tamam 20 yıl evel yüz berdi. Barışıq ve inkişaf saasında televizionnıñ rolüne diqqat ayırmaq içün bayram keçirile. Tesisçiler çeşit memleketlerge barışıq, havfsızlıq, medeniy tecribe inkişafı ve kenişlenmesi kibi meselelerge bağışlanğan televizion programmaları ile añlaşmaqnı tevsiye ettiler. Televizion peyda oluvı yigirminci asırnıñ başına ait. Rusiyede birinci televizion merkez 1937 sene peyda olğan edi. Endi 1939 sene o muntazam sürette yayınlay edi, tek cenk sebebinden toqtatılğan edi. 1945 sene televizion merkez öz işini devam etti ve Avropada birinci oldı. Bugün dünyada bir qaç büyük teleşirket çalışa. Qırımda televideniye keçken asırnıñ altmışıncı seneleri peyda olğan edi. Millet telekanalı, Qırımda eñ yaş regional telekanallarından biridir. Tamam o, Rusiyede birinci qırımtatar telekanalıdır. Millet telekanalınıñ bir büyük kelecegi bar. Ne içün desem, o birinci Rossiyada qırımtatar telekanalı. Ve bizim milletimiz pek istidatlı. Men bellesem, bu kanal Rossiyada eñ birinci kanallardan biri olacaq ve dünyada. Biz tırışamız ve kelecegimiz çoq büyük ve çoq güzel. Televizion, bu er künki iş. Telejurnalist zenaatı meraqlı ve kreativdir. Er bir istegen meseleni tafsilâtlı şekilde ögrenip, bunı episini seyircilerge yetkizmek mümkün. Millet telekanalınıñ haberler muarririyetinde yaş mütehassıslar çalışalar, olar öz işini seveler. Мне нравится быть и корреспондентом, я выезжаю на съемки, я общаюсь с людьми. Из-за этого я очень люблю свою профессию, потому что она не обыденная, она не, не одинаковая. Каждый день у тебя что-то новое, ты знакомишься с людьми, э, видишь, как они живут, общаешься с ними, интересуешься тем, чем они занимаются. Это действительно очень интересно. Вторая моя должность на телеканале «Милет» — это ведущая новостей. Я веду новости на русском языке, мне это очень нравится. Каждый день я выхожу в прямой эфир. Это невероятный адреналин, просто может случиться всякое, потому что в прямом эфире бывают разные абсолютно казусы. И вот именно это и нравится, что вот эти чувства, которые тебя переполняют, волнение, иногда и страх, да, все. И ты садишься и вот получаешь какие-то вот эмоции, такие эмоции, которых тебе, наверное, в жизни не всегда хватает. Bugünki künde jurnalist zenaatı bu pek populâr ve belli zenaattır. Men bu jurnalist olmağa yaşlığımdan, kiçkene olğanımdan berli arzu ete edim. Birinci kursden soñ bu telekanalğa keldim. Men pek begendim bu zenaatnı. Ve onıñ içün de bu zenaatnı men eñ müim zenaat dep sayam. Çünki biz olıp keçken bir tedbirni, problemni seyircilerge nasıl olsa öyle bir bermege kerekmiz. Onıñ içün özüm men meslekdeşlerimge çoqça bir meraqlı mevzularnı tileyim ve er kün, işte olğan kün bir bayram kibi olsun. İnternet ilerimesine baqmadan, bizim künlerimizde televideniye bütün dünya eñ rağbetli kütleviy malümat vastalarından biri olaraq qala ve cemiyet fikriniñ şekillenmesine tesir ete. Televideniye это все, все оттуда узнаем, все новости, все все последние события жизни нашей. Это телевидение, откуда еще? Тем более, как домохозяйки, пенсионерки, откуда еще узнать? Я телевизор смотрю лишь только с той целью, чтобы быть в курсе всех событий, так, чтобы не выпасть из этого социума, так, значит, и постоянно быть в курсе всего то, что происходит и в политическом мире, и в экономические, и экономические вопросы, и так далее. Televizion, bu bizim yaşayışımıznıñ bir parçasıdır. Zenaatdaşlarımızı bayram ile hayırlaymız, seyircilerge ise meraqlı yayınlar tileymiz. Biz siz içün tırışamız. Millet telekanalını seyir etiñiz. Qısmet etse, bu yılnıñ soñuna biz Radio Vatan Sedasını da açacamız. Bizim diñleyiciler de onı da diñlerler, qısmet etse. Dilâra Şevketova, Alişer Alimov, Asan Zevadinov, Millet içün. Turkvision 2016 halqara yır yarışınıñ seçim basamağı Aqmescitte olıp keçti. Yırcılar, prodüserler ve bestekârlar cumhuriyetimizniñ istidatlı yaş yırcılarını toplap, küçlü ve aenkli ses saibini seçtiler. Ğalebe qazanğan iştirakçi Türkiyede olıp keçecek finalda öz küçüni sınaycaq. Kim ğalebege nail oldı aceba? Bunı bizim mühbirlerimiz bile. Eñ istidatlı, eñ muzıkalı, eñ küçlü ve aenkli seslerniñ saipleri Qırımtatar milliy teatrosında toplandılar. Eki saat devamında yañı seslerge ve meraqlı çıqışlarğa adaletli jüri azaları qıymet kestiler. Yüzden ziyade iştirakçiler arasında ğalebeni Alseda Seydaliyeva qazandı. Yaş yırcı Samarqand şeerinde doğdı. O, em Moskvada, em de Londonda tasil alıp, çalıştı. Güzel oğlan doğğanda kel, İstegim, arzum tek sensiñ, Azraile, beñzer dülber, Sen canımı alırsıñ. Для меня это большая честь. Я чувствую себя очень гордой, что я могу представить свой народ, свои корни на турецкой земле. И, честно, я, мне очень нравится Турквизион, мне очень нравится организация и сам конкурс. Я считаю, на очень высоком уровне. Поэтому я очень счастлива. Turkvision yır yarışı, bu Eurovideniye yarışına oqşağan konkurs. Bu yarışta türk memleketleri ve regionlarınıñ sakinleri iştirak ete bilirler. Qırımdaki yarışnıñ teşkilâtçıları qayd etkenlerine köre, bu sene iştirak etkenlerniñ sayısı daa da ziyade arttı. В этом году подготовка участников была очень высокой. Я вижу тенденцию, что с каждым годом наши участники все растут, растут вверх, они, они просто молодцы. И я думаю, что даже кто не прошел в этом году уже в финал или кто, может быть, не попал в Турцию на Турквижн, я думаю, в следующем году этого человека есть абсолютно все шансы. İştirakçiler öz nevbetinde qayd eteler ki, yarış devamında olar faydalı tevsiyelerni alıp, muzıkal tecribelerni elde ettiler. Главное не победа, а главное участие э, подходит именно вот в моем случае, именно в этом случае. Я приехала попробовать себя, я приехала услышать, услышать критику. Я в конкурсе участвую не впервые, и в этом году я снова решился поучаствовать. Э, Я думаю, что я полностью отдался. Qırım yırcıları er sene bu yarışta iştirak etip, bir sıra zaferlerge nail olalar. Fazile İbraimova 2013 senesi Türkiyede olıp keçken finalda üçünci yerni qazandı. O Şarq bazarı 2013 halqara yır yarışında birinci yerniñ saibi oldı. Bugün Fazile Qırımdaki Turkvision yarışınıñ seçim basamağında jüri azasıdır. Мы оценивали не только вокальные данные, но еще и умение держаться на сцене, потому что это немаловажно, артистизм, э, харизма. 2014 senesi ise Qazanda qırımtatar yazıcısınıñ torunı Darina Siniçkina Gider esen yırı ile 25 iştirakçi arasında altıncı yerge nail oldı. Seversen de közü doğrulsun, doğrulsun. Dekabr ayında Türkiyede Gran-pri mukâfatınıñ saibi Alseda Seydaliyeva Turkvision 2016 yarışında küçüni sınacaq. Muhteşem yarışı türk memleketlerinde canlı efirde kösterilecek, Qırımda ise Millet telekanalı ile taqdim etilecek. Mavile Eyüp, Emil Ablayev, Asan Sevadinov, Millet içün. Aqmescit rayonınıñ Sarabuz qasabasında idmancı İslâm Kurtseitovnıñ hatırasına bağışlanğan yengil atletika boyunca kütleviy çapuv olıp keçti. İslâm Kurtseitov 43 yıl devamında idmancı çalışıp, çoqtan-çoq Qırım, Özbekistan ve Ukraina sportçılarını azırladı. Bu sene sentâbrniñ dörtünde bu insan vefat etti. Çapuvnıñ maqsadı, öz ayatını sportqa bağışlanğan insan aqta hatıranı saqlap qalmaqtır. Tafsilâtlarnı mühbirimiz Ayşe Şulakova bile. Na start! Vnimaniye! Yaramay avağa baqmadan, çapuvda altmıştan ziyade çeşit yaşlı insan iştirak ettiler. Yengil atletika boyunca idmancınıñ hatırasını añmaq içün yarımadamıznıñ çeşit şeerlerinden sportçılar toplandılar. Üç kilometrlik çapuvda İslâm Kurteitovnıñ torunları da iştirak ettiler. Olar da qartbabaları kibi sport ile oğraşalar ve çeşit yarışlarda ğalebe qazanalar. С самого раннего детства мой дедушка меня приучал к спорту, привил тоже эту любовь к спорту. Ну, лет шесть я начинал уже с ним ездить по всяким соревнованиям, участвовал везде. Мы с ним с утра вставали, когда бегали по 3-4 километра и больше. Finiş çizgisine birinci kim kelgeni ve eñ güzel vaqıtnı kim köstergeni müim degil. Esası şunda ki, çapuv yaş sportçılar içün er daim meraqlı. Episi ğaliplerni Qırım yengil atletika tarafından fahriy yarlıqlar ve medaller ile mukâfatladılar. Yarış idmancınıñ talebeleri Aqmescit rayon memuriyeti ve Qırım Cumhuriyet yengil atletika federatsiyasınıñ teşebbüsi ile ötkerildi. On podgotovil dostatoçno seryozных sportivных atletov. On sam lično являлся примером для подражания. И мне очень приятно, что сегодняшний легкоатлетический марафон – это не просто спортивное мероприятие, но это и патриотическое мероприятие. Sarabuz köy şurasınıñ başı İgor Çiçkin haber etti ki, qasabada yengil atletika ile oğraşmağa şaraitleri yahşı olmağanına baqmadan, İslâm Kurtseitov bu sport çeşitiniñ inkişafına büyük isse qoştı. Мы уже в этом году запроектировали стадион, где будут полноценные легкоатлетические дорожки и, ну, и все, что нужно для развития легкой атлетики. Tantanalı merasimde İslâm Kurtseitovnıñ dostları ve meslekdeşleri de bulundılar. Это был очень, как говорится, трудяга, настоящий, как говорится, крымский татарин, работяга, до мозга костей. Понимаете, вот именно на таких людях наша страна держится. İdmancınıñ talebesi Sergey Putâtin ayta ki, İslâm Kurtseitov onı cesür olmağa ögretti. Единицы тренеров, обладая мощной инфраструктурой, могут подготовить участников такого уровня, как Ислам Якубович, не обладая никакими условиями. Те условия, в которых мы занимались, это сарай, сарай с текущей крышей, да, и Исляму Якубовичу удалось подготовить кандидатов в мастера спорта, участников и победителей чемпионатов Украины на разных дисциплинах, да, в беге на выносливость. Çapuv noyabrniñ 20 künü ötkerilgeni tesadüfen degil. Tamam bu künü İslâm Kurtseitov 69 yaşını toldurar edi. O nümüneviy ömür arqadaş ve diqqatlı baba edi. O eki balanıñ babası ve dört torunınıñ qartbabası edi. İslâm bey Özbekistanda beden terbiyesi boyunca institutını bitirdi. Soñ Begabad şeerinde yengil atletika boyunca Olimpik rezerv bala genç mektebinde idmancı olıp çalıştı. Qırımğa köçip kelgen soñ bu saada idmancı faaliyetini devam etti, cumhuriyetimizni çeşit yarışlarda taqdim etken sportçılarnı terbiyeledi. İslâm beyniñ ömür arqadaşı Galina tarif etti ki, onıñ aqaynıñ ömüri sport ile sıq bağlı edi. On oçen lübil svoyu rabotu, oçen lübil svoih uçenikov. I vot oni vse s pervogo dnâ raboty, vot on vkleival süda vot fotografii, zapisoval ih rezultaty. Vot vse ego vot eto albom on oformlyal v teçeniye soroka tröh let, poka rabotal. İdmancınıñ ömür arqadaşı aytqanına köre, İslâm bey hasta olsa da, er vaqıt öz talebeleri içün vaqıt ve küç tapa edi. Sportçunıñ qızı Tamila Abduveliyeva babası sportqa yaşlıqtan sevgi aşlağanı aqta ikâye etti. Ayta edi ki, hayatta, ömürde ölümden ğayrı er şeyniñ çaresi tapıla. Yani, yapmağa istemeyim degen laf bar. İnsan istese, er bir maqsadına irişe bile. İşte, o da pek küçlü iradeli insan edi. Daima Sport sevdası, qara sevda da aytmaq mümkün, öz talebelerinde, şegirtlerinde de bu çizgini terbiyelemege daima areket ete edi. Kurtseitovlar qorantası ve sportçunıñ talebeleri ümüt eteler ki, yengil atletika boyunca İslâm Kurtseitov hatırasına kütleviy çapuv er yıl keçirilir ve adetke çevirilir. Ayşe Şulakova, Akim Bekirov, Millet içün. Bağçasaraynıñ qurucılıq tehnikumınıñ sportzalında Tekvando MFT boyunca Bağçasaray rayon kuboğı serlevalı açıq turnir keçti. Turnirde Qırımnıñ çeşit köşelerinden kelgen 150-den ziyade sportçı iştirak etti. Bizim mühbirimiz Sultaniye Mecit de anda bulundı. Bağçasaray rayon kuboğı oğrunda Qırımnıñ çeşit köşelerinden kelgen bir 150-den ziyade sportçı küreşti. Turnir iştirakçileri eki fen boyunca, yani masogi sparring ve tul adlı formal meşğuliyet kompleksi boyunca çıqışta bulundılar. Sportçılar üç kategoriyağa bölündiler, bu yerde yaş, quşaq ve çeki kategoriyası müim oldı. Yeşil quşaq saibi Suleyman Memetşayev on yaşında, o 28, 32 kilo çeki kategoriyasında küreşti. Suleyman aytqanına köre, o yarışnı pek begene ve öz maqsadına irişmege istey. Ya prişel süda za pobedoy. Ya uçastvoval çetıre raza v Tulях, i ya vse eti çetıre raza vıigral. I ya poluçil pervoye mesto po Tulям. U menya est tsel, ya hoçu stat çempionom mira, hoçu stat trenerom i stat izvestnym vo vsem mire. Timur Septarov mavı quşaq saibidir. Bu sport çeşitine Timurnı onıñ babası alıp keldi. Yaş olğanına baqmadan, Timur endi altı defa çempionıdır. Mne papa sam otdal, ya načal zanimatsa tekvandо, mne oçen nravitsa. Yaş sportçunıñ babası Ayder Septarov ikâye ete ki, oğlu tekvandonen tek eki yıl oğraşa. Amma buña baqmadan, o bu sport çeşitine israrlıq ile yanaşa, idmanlarnı qaçırmay. Distsiplina est, trener ih distsipliniruet, Уже голова работать начинает, координация движений у них хорошо работать начинает. В общем, плюсов очень много в этом виде спорта. Я думаю, что он будет дальше заниматься, и, как он мне сказал, он хочет дойти до черного пояса, стать тренером, детишек тренировать. Конечно, каждый родитель боится за своего ребенка, это же его чадо. Ну, как бы он закаляется таким образом, ему легче будет в жизни дальше. 18 yaşlı Kemal Kurtbedinov idmancı olıp çalışa. O, ümüt ete ki, onıñ talebeleri de birinci yerlerge nail olurlar. У меня выступает на сегодняшнем турнире около 15 человек. Некоторые из них уже достаточно опытные, проходили некоторые турниры, как межрегиональные даже. Ну, я думаю, надеюсь, что мои спортсмены выступят достойно, заработают то, что они заслужили. Sportçılarğa qol tutmaq içün Rusiye Federatsiya prezidenti ögünde Milletlerara munasebetler şurasınıñ azası Eskender Bilâlov da keldi. O qayd etti ki, sport ile bağlı olğan episi talebeler pek müim, çünki olarnıñ yardımınen halq birleşe. Men bilesem, sport o birleştire, tek qırımtatarlarnı tügül de, episi, bütün ne qadar halqlar yaşaylar Qırımda, olarnı birleştire. Turnir iştirakçileri fahriy yarlıqlar ve medaller ile mukâfatlandılar. Gülnara Kerimova, Sultaniye Mecit, Enver Ablâziz, Millet içün. Şimdilik bu olğan malümatlarımız edi. Aqşamlarıñız raat keçsin, efirde körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.